Malawian cameras. Mawa bwino konse kumene muli basi takubwetsani activist wanu yemwe uja amene ali otchedwa Cliff Chinyama amangoyankhula mtima uli zino kutekeseka osaopa. Mkulu ameneyo wayamba ationa kuti wayamba kapena ndi mlakatule kale komano akulakatula ndakatulo ali yokhudzana ndi democracy wanga uli kuti ndi enewe zambiri akambayika kuti akufuna atiuze chani lero pa 20th of February 2025. Democracy yanga uli kuti suja tinkakuona iwe ukugwirisidwa ntchito mudzana lija mu chaka chija cha 2019 to 2020 unatumikiratu iwe pofuna ife kulimbana ndi ulamuliro uja wa DPP omwe pa nthawi yoti tinkauona ngati kuti sukuyenda bwino. Tinakuona iwe ukutumikira ukulimbikisa ndithu anthu kupita ku msewu kukalimbana ndi ulamuliro uja wa DPP nthawi imeneyo ife tikudya tikukhuta. Democracy yanga iwe tinakuona iwe ukusonkhanisa apolisi ndi asilikali ankhondo kutitetezeratu pa nthawi yomwe ife tinkaonesa mkwiyo wathu ofuna kuthana ndi chipani chija cha DPP. Nanga lero ndi chiyani walimba mtima sukufunanso kutionesera dzino pa nthawi ino yomwe taphinjika mavuto osiyanasiyana kuposa amene unkatithandizira aja kuti asinthe. Democracy yanga iwe panoto anthu afika nkhope zawo zokugwa pansi palibenso uyo amene akulimba mtima ndi kupita ku msewu kuja komwe unkatisogolera malingana ndi mmene zinthu zilili pano. Boma lomwe lilipo pano lili ndi lolimba mtima palibe munthu wolo mmodzi akuyerekeza kukapezeka ku msewu. Tangoganiza pano chimanga chija chomwe chinali 16,000 pa nthawi yomwe iwe unkatisogolera kumapita ku msewu titakhuta lero tuchithumba lomwelo lafikatu pa 110,000 palibenso munthu akukwanisa kugwira malingana ndi timalipiro tomwe timapezeka pa dziko lathu la Malawi. Democracy yanga iwe sopo yemweyi wa Ufresh yomwe ankagulidwe pa nthawi ija unkatisogolera kupita ku msewu nthawi imeneyi chatu anali pa 70 kwacha tikunena pano sopo yemweyo wafikatu pa 800 kwacha pomwe anthu akukanika kuchapa opanda sopo ngakhale tikusambira kumene opanda sopo. Democracy yanga iwe fetereza uja amene ankagulidwa 17,000 pa nthawi yomwe unkatisogolera kumakapanga mademo lero tikunena pano wafika 145,000 zomwe mulimi sangakwanise ndi kugula komwe kufikira pa mtengo umenewo. Lero chimanga chikungooneka chofira m'minda ndi kusowa kwa fetereza malingana ndi mmene kwakwerera. Democracy yanga iwe unkatimenyeratu iwe nkhondo tikukhuta tinkapita ku msewu kuja kukathamangathamanga kutsutsana ndi ulamuliro wa DPP tikukhuta. Tikunena pano palibe munthu mmodzi amene akuyerekeza kupita ku msewu malingana ndi kuganizira m'mimba mwache mudakali pululu. Komanso amene akuyerekeza kupita ku msewu akumakumanatu ndi anyamata azitho amene akumanyamula zikwanje kunkanaopseza chitetezo chathu zomwe zikuchititsa kuti wina aliyense akumasowa kuti ayambira pati malingananso polingalira kuti sangathane nawo malingana ndi njala yomwe ili m'matumbo mwawo. Democracy yanga iwe unkatimenyeratu iwe nkhondo motilimbisa pozindikira kuti democracy tili nayo koma tikunena panotu palibenso amene alipo sakulemekeza ufulu umenewu ndipo akungopanga zinthu zokomera iwo wokha. Democracy yanga iwe zafikatu pa amene akulamulira panowa akumankanati na miza zituko zosiyanasiyana zuwa lilipwe mosawerengeranso kuti iwo anali mbusa ngakhale kuti anatumikirapo za Mulungu masiku ambuyo omwe. Nditu zafikatu pa maopsezana ngakhale mu parliament yomwe aphungu achatu ankalankhula momasuka ku parliament pano sungaonenso akulankhula motumbwa ngati mmene muja akuopsezedwa ndi anthu ena amene akusatira tambala ndipo akumafika ponena kuti asalumphe nzere wa redi ndipo aona zofira. Democracy yanga iwe tikunena pano zoti kunalitu Gift Travels amenewo ndi malemu ndi nkhambakamba zakale sakuonekanso pa zina zonse zomwe zatirani kuti zatigwerazi akakhalatu ankolo Ben Longwe ndi awo akungobwebwetuka m'masamba a mchezo kungofunatu kuti kuopseza koma sakukwanisanso kupita pa msewu komwe ankapita kale. Nawonso ankolo Ben akungolimbana ndi kumangotulutsa maodiyo zopita ku msewu ndithu sakuyerekeza kuopa anyamata azitho amene akumapezeka umene kunankana chinga kuti tisaonesere mkwiyo wathu.
zikakhala zoti ankontambo ali komwe kuno iyotu ni mbiri yakale zonse zikuchitikazi zikungokhala ngati kuti iwo kulibeko ndiponso sizikuwakhuza ndi kuwakhuza komwe kuti anatipalira moto omwe ulipo panowo akungolankhulatu mutali sakuyerekezanso kukazionesera zomwe ankaonesa padzana lija. Democracy wanga ine watisiyatu ife tikulira ndili ndi zambiri zomwe ndikanatha kufotokoza komanso nane kanthawi komwe kasalaka ndikunkana ndiyang'ana ndithu ka 1 kg kangayiwa omwe wangofika panotu pa 3500 epera kg. Indetu ndizalampitiriza kulankhula izi mmakamaka nanenso ndikapulumusa chomwe amanena kuti chilankhula chili m'mimba chifukwa ngakhale pano nane kumimba kwanga kuli pululu sindingathe kutulutsa mawu osewa. Democracy yanga ine koma ndi khumbo langa kuti ukanabweranso kutionekera pakati pathu kuti ndithe kulimbana ndi anthu amene ali otumbwa amene sawerenga ndithu za munthu amene akutiopseza munjira zosiyanasiyana ukanabwera Democracy iwe kuti ukatithandizire kuthana ndi anthu ngati amenewa. Democracy yanga iwe muone zikuchitika apazi tikamati na kuti MCP ilipa kwangwali ati makibaya la kulisa chimanga kumavenda kulanda chimanga ene ake malo chimanga mavenda zi akukula kwa adi making kwa kwali ati makikakule nzimba boma kakukule chimanga anthu akufandi njala akubona panzere osakula chimanga chosechi tamuchiritani yoti chimanga cho akusa kumavenda ena ke nthaka takwiya tikufuna chimanga chathu kale kuti ndiyira apa iyi namba plate ndiyira akuteka chimanga chati makimba kulisa kumavenda kuzimba kakule mukwangwali.